Herðu, þetta var bara hörku sigur hérna, hefur ykkur, hörku leikur. Já, já, það erfitt að koma hérna og spila í Njarðvík og þeir voru reyðir ekki síðasta leikinn í leikjubikarinn, þannig að ég við vissum að þeir myndu mæta hérna mjög ákveðnir og aggressífir og þeir gerðu það og sýndu hörku leik og ég bara mjög þakkláttur fyrir þennan góða sigur. Þeir voru lengst af undir í leiknum en náðu rönni þannig í fjórða? Já, eins og ég segi, þeir mættu mun ákveðnari heldur en við til leiks og við tók okkur langan tíma að komast í gírinn en svo bara í fjórða leikluta og loksins smalli það hjá okkur og sjálfstraustið kom og sem betur fer endaði góðu leikluti með sigri hérna. Njarðvíkingar áttu síðasta skotið, það munaði ekki miklu fór þig þarna í síðasta skotið? Já, það er ekki laust við að nokkur hár risið þarna sko en við höfum þetta, það er það sem skiptir máli, 2 stig í hús, það skiptir ekki máli hvernig maður vinnur þetta með einu eða 20. Íringinu núna í ár, sterkari en síðasta ár, hvert er stemma? Í lok tímabils lyftu Íslandsmeistaratitli, það er bara þannig og við erum búin að byggja hérna smá grunn og ætlum að halda fram að byggja honum og við höfum mikla trú á þessu. Og það bara algjör stígandi í þessu, þannig að ég bara gríðarlega spenntur fyrir þessu ári. Þetta stór orð eins og frá fyrrum félaga þínum í FK-ar Fannar Ólafssyni? Já, já, það þýðir ekkert annað. Maður bara í þessu til þess að vinna og við erum með markmiðnum að vinna allt sem við getum unnið. Það bara klóknara það.